Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бычааска эйгэ доруобуйаны аллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги кэпсэр тиэмэлэрбит манныктар. Алтынньы сүрбэ биир, сүрбэ биэс күннэрэ оҕуруот аһын фруктаны, үгүөрүтүк аһыыры көҕүлүүр нэдиэлэ. Ханнык дьүһүннээх оҕуруот аһа, фрукта ханнык элеменнэринэн баайый, ханнык органнарга туһалааҕый? Күннээҕи нуорма төһө буолуохтааҕый, онтон ханнык диагнозтарга балартан сэрэхтээх буолар нааданый? Билэрбит курдук, Уһун көхтөөх олох национальнай бырайыак чэрчитинэн Амма улууһун киинигэр Аммаҕа бөдөҥ поликлиника тутуута бара турар. Тутуу ханнык түһүмэххэ тиийдэй, улууска урут суох медицина ханнык көмөлөрө баар буолуохтарай, Амма улууһун киин балыыһатын главнай бырааһа студияны кытары быһа холбонуоҕа. Дьыл кэмэ уларыйар кэмигэр ханнык инфекциялар тарҕаналларый, нэһилиэнньэҕэ ордук кутталлаах инфекциялартан харыстаныы, эмтэнии, маршрутизацияны эмиэ санаан аһыахпыт. Инфекционнай ыарыыларга психосоциальнай консультированиены ханна хайдах ылыахтарын сөбүй? Оҕо сайдыытыгар сенсорнай интеграция диэн ньыма баар. Оҕо ханнык түгэҥҥэ сенсорнай интеграцияҕа наадыйарый? Бу маннык кэһэлиигэ оҕо ханнык кыһалҕалары көрсөрүй? Биһиэхэ педагог-психологтар сүбэлэрэ баар буолуоҕа. Биһиги чаастан ордук кэм устата аһаҕас эпиргэ үлэлиибит. Студиям нөмерин санатабын. 8 914 279 22 62 суруйан кэлээриҥ. Студиям маҥнайгы ыалдьытын билиһиннэрэбин Анисия Ивановна Ефимова, Дьокуускай куорат медицина киинин профилактика отделениетын сэбиэдиссэйэ, терапевт, быраас. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Анисия Ивановна, баһаалыста биһиэхэ сэһэргиириҥ буоллар, бу оҕуруот аһа, фрукта, рациоҥҥа кинини элбэхтик киллэрэр эккэ-сииҥҥэ то биллэн турар ханнык органнарга ордук туһалаахтарый? Аанта бу уопсай фрукта буоллун да отон, оҕуруот аһа туһатын туһунан элбэх научнай үлэлэр дакаастыыллар дии. Ол курдук кинилэр састааптаргар элбэх витаминнэр, араас витаминнэринэн баай, микроэлеменнэринэн баай, антиоксиданнарынан, ону таһынан клетчатканан баай буоллаҕа дии. Бу барыта биһиги организммытыгар хроническай ыарыылар үөскээбэттэрин туһугар араак ыарыылары да уонна бу сүрэх-тымыр ыарыыта туох утарылаһан организмҥа көмө буолаллар. Ол иһин бу фрукта уонна оҕуруот аһын туһатын туһунан биһилбэхтэ истэбитти. Оннотон норма диэн баар булла биллэн турар. Маныаха холор улахан киһи нормата төһө буолуохтааҕый күннээҕи нормата уонна онно холобура били көрөрбүтүнэн төһө буолуон сөп. Оттон бу аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылында ВОЗ сүбэлииринэн 400 грамм диэн. 400 грамм диэн бу бэйэбит харахпытыгар 400 граммнаах пиаланы ойуулубут. Ол оннук күҥҥэ биир пиала бу 400 граммы. Онно холобур биир оҕурсу, биир помидор, биир яблоко диэбит курдук күннээҕи 400 граммы бу күннээҕи киһи потребнаһын бартын туох баар туһалаах элеменнэринэн, микроэлеменнэринэн, битэмииннэринэн хааччыйар. Ол холобур наһаа элбэх сыалай тааһынан диэбит курдук буотах. Холобур күннээҕи потребность 400 грамм, күн аайы бурдук 400 грамм сиэһиртахына эн организмҥар элбэх туһаны оҥороҕун диэбит курдук иммунитеткар, туох баар организмын эдэр, доруобай сылдьарыгар да кини элбэх туһата элбэх буоллаачы. Ол иһин эдэллэр элбэҕэ. Ол тохлоро мин күҥҥэ биир дьаалыкын иһитэхпинэ, күннээҕи нормабын толоробун була. Аты күннээҕи аһаан нормаар онно сөбү кыра оҕурсу эбэн биэрэҕин да холобур кыһыл яблоко от күөх оҕурсу диэби курдук. Онтон оҕуруот аһа фрукта араас дьэрэкээн дьүһүннээх буолаллар. Итиниэхэ холоро маннык этиэххэ сөп дуо? Бу маннык дьүһүннээх оҕуруот аһа эбэтэр фрукта бу маннык органҥа туһалаах диэн этиэххэ сөп да? Ато холобур тоҕо маннык дьүһүн биэрэр? Син биир туора хастаабыгар атын-атын буоланнар инник араас дьүһүннэрдээх буоллаа дии. Холобур кыһыл дьүһүн тугар да баар дии красный да красивый. Ол это бу киһи кини составыгар бу флавоноидтар бааллар, олор былаана свободнай радикаллартан босхолорго көмөлөһөр. Ол иһин киһи эдэр сылдьарыгар бу антиоксидант булаажы эдэр сылдьарыгар клеткалара разрушайся гымматтарыгар кини улахан көмөнү оҥорор. Ол иһин этэллэр кыһыл тэтэргэ эмнээх красивый диэбит курдук. Киһи холор оннук боростуойдук оннук өйдүөн сөп. Аны туран буллаҕына туохтар эти оранжевай өҥнөөх оранжевай өҥнөөх персик, эти дыня диэн туоҕунан Каротиноидтарынан аха бу бу абрикос иин ити абрикос иин наһаа сушеный абрикос иин наһаа туһалаах диэн билистебитти. Кини буллана тымырга именно бу сүрэх тымыр ыарыытыгар бопсоругар биһи сосудистай стенкабыт бөҕө буоларыгар кинилэр боле улахан оруолу оонньууллар. Ону таһынан өссө эмиэ онно маарынныыр били оранжевай өҥнөөх туохпут эмиэ антиоксиданнаах бета-каротин диэн сөп. Ол була биһи бу олордор моркуоппутугар баар. Кини буллаҕына антираковай свойстволаах, эми антиоксидант, мощный антиоксидант. Ити дыня, туох били уонна облепиха эмиэ туһатын туһунан элбээстэбитчи. Облепиховай били морстар, туохтар имбоото бааллар дии. Аха. Ону таһынан от күөх өммүт буоллаҕына били хлорофилл от күөх билааччы били биологияны хлорофиллынан баай элбэх араас микроэлеменнарынан кытаанах тастаах били зеленый яблоко индия курдукта магний кальций араас микроэлеменнары буолнай быллаажы кинилэр биһи эмиэ били сосудтарбыт уонна эдэр уопсай били сылдьарбытыгар көмө буолаллар. Ону таһынан өссө били черникабыт сиреневай үннөөх туохтарбытта эмиэ виноград били туох ыйын баклажан вот сугун иин аха черника киһи хараҕар туһалаан билэбит витамин А-нан Е-нэн баай уонна ынырык элбэх араас микроэлеменнэр бааллар бу барыта биһи организмытар туһана оҥороллор буолааччы. Ото уонна маннык эт-сиин эмиэ бэйэтэ хатар билэр курдук буолааччы дьэ. Ааха. Тугар маннык сиэххин баҕаран Эмискэччи тугар иһиэххин баҕаран кэлэҕин. Аха ол организмын эмиэ билэр буллаадьы киһи этин-сиинин уопсайын били истиэхтээх. Ханнык эрэ тугу эрэ сиэдэҕинэ сөбүлээбэт, оччоҕуна бу маны уже билэр буоллаадьы. Аныгы сырыыга иһиэбэппин диэн батта. Олор киһи организмын этэрин эмиэ чувствуйдуохтааххын. Аха. Оннук. Вот эти брокколи диэн те мас курдук от диэччилэр. Оҕолорум. Ити оҕуруот аһа олорор туох туһалаай? Ото тиэтпиппит курдук кини от күөх дьүһүннээх буоллаа дии. Эмиэ били антиоксиданнарынан элбэх микроэлеменнардаах, клетчаткалаах, холобур били оһоҕоспут үчүгэйдик үлэлииригэр индиэби курдук туһалаах. Пыста ген. Уонна ти туохтар бааллар баһалахчы волокно. Ага, клетчатка. Растительная били туох растительные волокна. Киһи ис органы үчүгэйдик үлэлииригэр, били тахсан кирэригэр иин көмөлөһөр буоллаа дии. Ол иһин олус наадалаах. Ырастанарга үчүгэй буолуо дии. Онтон холобура арай ханнык эрэ диагнозтарга, холобура ханнык эрэ фруктаны, оҕуруот уһун мээнэ элбэхтик сиэмэ диэн эмиэ бобуу баар буолла Аха. Ол курдук бастатан туран оттон аллергичный дьоннор олох билэллэр буоллаа дии уже ханнык аска битэр аллергичный оҕо холобур бу цитрусовый биэрбэккин апельсин мандарин да клубника Ол олору көрүөххэ наада, аллергичнай дьоннор хаамай бастакы очеркка сылдьаллар, бэйэлэригэр сөп түбэһэр, сөп түбэспэт астарын холбор. Эриэхэҕэ ин, ореха миэннэрик элбэх белоктаах иин, ол иһин сүрдээҕин аллергиялааччылар. Аны туран буоллаҕына сахарнай диабет билигин олус тарҕанан турар дии, сахарнай диабеттаах киһи үрдүк гликемическэй индекс диэн, ол аата били сахары таһаарар астары холобур сладкай бай виноград, банан, арбуз иин сиирин били көрүнүөн наада. Уонна элбэх сүбүөкүлэ, элбэх картошка эмиэ көҥүллэммэт били үрдүк гликемическэй индекстаах буоллаа дии. Ону таһынан оттон ис орган ыарыытыгар бу язвалаах, эрозиялаах куттахтара ин грубай клетчатканы сиэбэт, аһатар астары аһаабат, холобур ити кислай баай лимон, мандарин ин сиэтэҕинэ харааза кислотнаһа таххан били куттаҕан обострение буолуон сөп буоллаа дии. Ону таһынан оһоҕос ыарыытыгар эмиэ били грубай клетчатка, хаппыыста, ол оннук ыарыыга барыта били паарыҥнан обработкаламмыт иһин оҕуруот аһын сиэххэ наада. Били оһоҕоско буортуну оҥорботун диэн. Аны били үөстэригэр таастаах иһин дьоннор да үөстэрэ холециститтаах иһин дьоннор эмиэ үөһү хамсатар тугу иһиэхтаахтар. Элбэх помидор холобур көҥүллэммэт. Аджика иһин диэби курдук да аһатар эмиэ астары лимон, мандарин иһин холобур көҥүллэммэт. Үөһүн таһааран хамсатар. Онтон туспа маннык бөлөх быһыытынан ийэ буолаары сылдьар дьахталлар холобура ханнык оҕуруот аһыттан туттуналар ордугуй, ону били оҕолорун эмтэрэ сылдьар кэмнэрэ эмиэ ураты оҕус буолар дии. Ааха. Оттон бу эмиэ этиллибитин курдук ити аллергияны туохтуур оҕо диетастанан хаал көбүтүөн сөп диэбит курдук да ол оннук астары эмиэ туттунар ордук буоллаажы оҕо доруобуйатын туһугар. Цитрусовай буолуу. Цитрусовай, аха, клубника, земляника, эриэхэ диэбит курдук аха астары. Онтон холобура тиэм оҕуруот аһыттан даҕаны буоллун, фруктаттан даҕаны буоллун, киһи бэйэтэ маннык ыган утах оҥороро. Аха. Ити төһө суолталааҕый, төһө оруоллааҕый доруобуйа? Аха. Тутатына оҥоһуллубут буоллаан туох баар свойствотын барытын илдьэ хаалар буоллаа дии. Ханнара ол консервирэмий туу туох астааҕар сразу свежевыжатый сок диэн туох баар микроэлеменнар быдан иҥэмтэлээх буолар, туһалаах буолар онно. Онтон холобура смузи диэн эмиэ оҥорстобут дии. Хас даҕаны били фруктаны, оҕуруот аһын буккуйуохпутун сөп. Инньэ холобура хайата ордук буолуо эн санааҕар? Биир оҕуруот аһыттан биир фруктаттан оҥорор ордук буолуо дуо эбэтэр былааны манна буккуйар даҕаны үчүгэй дуо? Оттон мин бэйэм тус санаам биир көрүҥү саныыбын. Оттон буккуйдахына даҕаны үчүгэй буолуоттан иһин биир били сочетаются, не сочетаются, били бэйэ-бэйэлэр сөп түбэспэт миэ буолуохтарын сөп буолан биһи билбэт буоллахпыт диэн мин санаабар бэйэтинэн туох эбэтэр икки-үс састааптаах былаана туһалаах буолуо дии саныыбын. Ол туһунан аахпатаҕым диэххэ сөп да. Онтон мин бэйэм тус бэйэм инник дии саныыбын. Тус бэйэн санаабын дии. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар дорооболоруҥ. Миэхэ пневмокетоз диэн туруорбуттара. Ол иһин сиэтим даҕаны иһим үллэр. Хайдах сиэхпин сөбүй оҕуруот аһын фруктаны диэн. Аха, ото ол били грубай клетчаткалаах аһы сиэмиэххэ наада, тиис бүөкүлүнүн, туохха паарга буспут оҕуруот аһа үчүгэй. Уонна үчүгэй баайы били холобур эн үчүгэй баак от күөх яблоканы сиэххин баҕараҕын уонна хатан сиэбэккин буллаа дии грубай ытааннаах инда. Ону боростуой баайытык били духовкаҕа угаҕын яблокалары уонна алаҥын туруора түһэҕин. Оччоҕуна кини бэйэтэ оннук били сымнаан эмиэ свойствотын бэйэтигэр хаалларар холбуур. Аха. Онна наһаа элбэх били гааһы таһаарар ин горуох ин курдук ити туохтары сиэмиэххэ наада. Ол да парга уонна духовкаҕа уган сиэтэххэ ис үлүмүн хөп була. Аха. Диэххэ хөптү. Простой Онотон ити эттиҥ дии кэпсэтибит иннинэ сүрэх тымыр ыарыыларыттан, искэн ыарыыларыттан, диабеттан, уойуттан чахчы харыстыыр буоллахтара дии. Аха. Саамай туһалааҕа диэн бу оҕуруот аһа фрукта калория кыра. Уонна насыщенный били элбэх микроэлеменнэр, витаминнэр баар буоланнар биһиэхэ били туһаны күннээҕи ол биир пиалабыт биһиэхэ элбэх туһаны оҥорор буоллаҕа дии. Саха киһитэ оттоһин биир биһи основной аспыт балык эт эт балык буолуохтаах. Ону таһынан холобур бу киэһээҥҥи аһылыкка гарнир оҥостон да холобур киһи тугун оһоҕоһун үлэтин тупсаран, уопсай бэйэтин организмын туһалаахтык үлэлииригэр көмө оҥорон оннук аха күннэтэ кыра-кыралаан сиэдьиэххэ наада буоллаа дии. Уонна били консервированнай туохтааҕар бэйэ олордубут оҕуруотун аһын ылан тоҥорон кэбиһэр саамай туһалаах били свеже замороженный диэнэр буоллаа. Туох баар туһалаах свойствотын барытын бэйэн илиигинэн буолордубут оҕуруотун аһаада онтукан бытан туһалаах консервэлээтэхпитинэ биһи хайыбытый буорту буолбатын диэн дөлбө уксустубут хайыбыт били консерваннары кутабыт буоллаадьы онтукайбыт эмиэ биир өттүнэн атыннык дьайыан сөп ааха киһи туһалаах били оһоҕоһугар туһалаах микроорганизмнар бактериялар баҕа бааллар дьибиһиэхэ ол утар иһин үлэлээн киирэн барыан сөп оһоҕос үлэтин кыратык били туохтуон сөп дьайыан сөп аха туһалаах иҥэмтэлээх веществолары обороругар иһин ол иһин холобур мин санаабар бэйэ оҕуруота олордуллубут ас бытан туһалаах бэйэ дойдутугар үүммүт ас бытан туһалаах дии саныыбын онон дьэ бу холобур туһаҕа туһанан Ото маннык тэнэмиэти баар диэ. Холобура, саха киһитэ элбэхтик били отумаһа сиэбэтэҕэ диэн. Итиниэхэ мен тус бэйэн туох аналааххыный холобура? Элбэх көрөххө сөбүй? Олох сиэбэтэҕэ диэн буотах, саха киһитэ айылҕаны кытта тэҥҥэ аһыырыттаҕа диэн. Урукку кэмҥэ уһуннук урбат, ол эрэн кини холобур бу сайын саамай үүнэн ситэн кэрэр ылар кэмигэр дьэ кини шүйдүк сиэн аһар буоллаадьы. Лууктан хаҕалаан да луугум ситтэ, дьэдьэним хиттэ, хаптаҕаһым хиттэ. Барытыттан сиэн аһаан били иҥэмтэлээх веществонан сайын кылгас таһайыммыт устата ынырык биһи оҕуруоппут эти отоннорбут ынырык баайдар туох баар састааба барыта ону холобур били оҕолоргун даҕаны отонното эттэххинэ айылҕаҕа да сылдьар үчүгэйдии оҕо ону холобур оҕоҕун эн Дьэ биэдэрэҕин толоор диэбэккэ да. Аа бу сылдьан бу эн айылҕаҕа сылдьаҥҥын сибиэһэй салгыҥҥа тыынаҥҥын, бэйэҕэр туһалаах аһы иҥэримтэҕин. Ол сиир булааны сиэтин ээ. Батта. Төһөнү баҕар сиэтин төһө организмаларынан. Ол ынырык туһалаах буо бэйэн дойдун аһа диэн. Мин инник инник диэн ханна. Инник диэн ханна. Дьон да элбэх киһи этэрин истэн инник диэн. Көрөөччүбүт ыйытар, ити брокколи диэн опсынан наһаа интэриэргииллэр эбит. Брокколи искэн ырыттан харыстыр диэн хоруйаллар дииллэр. Ол төһө те оруннаах Оруннаах антиоксиданнарынан баай боллаҕа дьэкини. Ол иһин бу организм араак ыарыытын кытта охсуһарын утарсар. От күөх дьүһүннээх дии брокколи уонна элбэх туһалаах элеменнэринэн, витаминнэринэн баай. Ити дакаастанан турар аха. Онтон киһи бэйэтин бу доруобуйатын көрүнэ-истинэ, иһиллэнэ сылдьарыгар биһиэхэ бу дойдубут доруобуйатын харыстабылын министерствотын официальный сайта бар дии. Ага, так здорово. Ага. Бастаан бу профилактика үлэлиирин быһытынан туох туһунан кырдык таарыйан аахпын баарам. Профилактический медицинский осмотрда хас биирдии киһи 18 сааттан саҕалаан хас сыллата аайы профилактический медицинский осмотр барар диспансеризация дэнэрди. Ол онно хас биирдии киһи кэллэҕинэ өйдүүргүт буола анкета толорорут дии. Ол онно биһи бу медиктар бу киһи сөптөөхтүк аһыыр дуһуохту диэн бу анкета көмөтүнэн билэр буоллаадьы. Аха, холобур онно чопчу вопростар бааллар. Эн күҥҥэ 400 грамм бу оҕуруот аһын, фруктаны сиигин дуо? Аскын тууһуугун, хөбүлүүгүн дуойун диэн аха. Ол онон биһи уже бу нерациональное питание диэн фактор риска развития хронических неинфекционных заболеваний. Ол аата бу хаан баттааһын болдун сүрэх ыарыыта, рак ыарыыта. Ити хронические неинфекционные заболевания. Ол онно выявляйдааммыт дьэ биһи бу киһиэхэ оруннаах сүбэлэри, амалары биэрэбит. Ол иһин бука барыгытын ыҥырыам этэ, туохха диспансеризацияҕа кэлэн сыллата көрдөрүнүн, ону таһынан туһалаах сүбэлэри ити дойдубут министерствотын доруобуйатын харыстабылын тугар сайтта бар, наһаа үчүгэй олох өйдөнүмтүө, тиийимтиэ баайы сүбэлэр баала араас. Туох бар холобур тугунан ол өйдөбүл чэ сөпкө аһааһын өйдөбүл хорох оҕоҕо олох кыра даҕаттан төрпүттэрэ баар үөрүппүттэрэ буолла да хорох киһиэхэ буоллаҕына холобур оҕуруот аһын иин сиэбитэхпитэ дии курдук онтон хорох киһи буоллаҕына онтуката түөрдэн сааһыгар кэлиэн сөп баҕар 30 сааһыгар кэлиэ баҕар 60 сааһыгар кэлиэ ол барыта сөптөөх быһаарыныы дии саныыбын хаһан баҕарар киһи бэйэтин таптыыр буоллаҕына бэйэтин туһугар уже били маннык аха үчүгэйи информацияны ылан бэйэтигэр туһалаах информацияны ылан туһаныан наада буоллаа дии. Ол барыта наһаа үчүгүйдүк так здорово сайтыгар боростуой тылынан сурулла сылдьар. Онно эн хайдах хааман саҕалыыргыттан саҕалаан, ханнык астара аһыаххын сөбүттэн аҕалаан, ханнык ыарыыга ханнык ас сөп түбэспэти барыта наһаа үчүгүйдүк сурулла сылдьар. Ону QR кодунан киирэҥҥит баһаалыста көрүн. Туох экран көстөр, аха. Туһанын. Олус маннык хайысхаларынан били туох барыта бар этэ. Киирэн көрбүтүм аха. Көрөөччүбүт кыттыһар эмиэ Ити свежевыжатый сок диэн нуччалыы эттэххэ дии. Оттон оҕуруот аһыттан, фруктаттан ыгыллыбыт утах буолар була сахалыыта. Апельсин кэнин күн аайы иһэр буоллахха, бу саахары үрдэтэн сөп дуо диэн. Апельсин, апельсин саахары фруктозанын туох буоллаҕа дии, үрдэтиэн сөп аха. Ото олох испэккин диэн буотах гынан баран били көрүнэн нэдиэлэҕэ иккитэ дии хас күнэ буотах буоллаҕа дии. Уонна ти кислотнаһы таһаарар куртах киэнин үөскэ, үөһү күүскэ таһаарыан сөп, уонна аллергическай тугу эмиэ таһаарыан сөп. Онон ити хас күн аайы, наар хас күн аайы апельсин суога диэн миһанаабар элбэх диэным. Онуттан туспа бөлөх быһытын эмиэ ити аллергияҕа бэрнимтиэ дьоннор бааллар дии. Эр буллаҕына ханнык дьэ фрукталартан Хэрэхтээх буолаллар наада. Аха, ити бастаан кииргэппитим ди апельсин, цитрусовайдартан апельсин, лимон, мандарин, клубника, дьэдьэн ити курдук уонна эриэхэлэртэн. Ото оҕуруот аһа баар буолан сөптөөх олор маннык аллергичнай диэн. Отон ханнык аллергичнай оҕуруот аһа диэн бу диэн хуох холобур ити основном ити цитрусовайдар. Моркуопка ин аллергия улахан суох. Ол да сиэххэ сөп. Сэрэнэн. То киһи бэйэтин организмын Миэрэтин билэн. Көрүнэн. Баҕар ханнык эрэ киһи моркуопка ол бета каротиҥҥа баар аллергиялара буола да. Киһи киһи араас, киһи киһи тус-туһунан реакциялыан сөп буоллаачы. Ол иһин хаһан баҕарар бэйэни кэтэнэн көрөөччү ханаата. Уонна биле хүрдээҕин биле киһи этэ-сиинэ билэр эбитти. Холобура маннык ити калий ин наада буоллаҕына ити банан сиэбит холобура дии. Биле. Тимир наада боллаҕына дьаабылка иһиэххин Вот, ааха. Итини истэ иһиллэнэ сылдьаххына эбит. Ааха. Киһи организма тугу баҕаран, хайдар сылдьанарын, ой, яблоко иһэбит киһи индиэ курдук. Эн аха баҕаран кэлэҕин дьи. Ол курдук. Биэр киһи организма билэр туга Оннук эбит. Холобур анемиялаах эйин дьоннор били хайыллар бытта туох эрэ билиэмис киһиэхтэрин баҕаран кэлэлэр дьи. Эмиэ аха туохтан тиийбэт буолан ханнык эрэ микроэлемент тиийбэт буолан иһин биир биллэрэр буоллаҕа дьи. Ото ханнык эрэ ылыммат буолааны биллэн турар манытан Ибэтэн ордук буолла. Аха, уонна быраас сүбэтинэн холобур атыҥҥа холбуйтарыахха сөп. Ол да күннээҕи нормабыт күннээҕи нормабыт оччоҕуна наһаа элбэҕи эбит диэххэ. Холобура биир пиалла диэтиҥ, биир дьаабылыка, биир помидор, томат, оҕурсу буолан сөп эбитти. Онтон оҕолорго эмиэ көрөн эмиэ биэрэ дьаххана да буолла турар. Уонна бу мин манна түгэнинэн туһалан эдэр ийэлэргэ сүбэ. Эдэр ийэлэр баһаалыста били оҕолоргутун кырар даҕаттан оҕуруот аһын аһыырга үөрдин диэн баарым. Холобур, кырар даҕаттан сиэбит киһи били баар буолааччылар диэмин оҕолорум кыра эрдэхтэринэ били брокколи этэргэ дылы брокколи маны пюретейин аны амтаһын көр хуу маны хайдах хииллэрин диye курдук да наоборот оннук били оҕо вкусовой тугун үөрэтэн уже эрдэттэн били культура үөрэтэн бу оҕуруот аһын тугу сииргэ диэби курдук үөрэнэр буоллаҕа үөрэнэр оччоҕуна кини уже организма бэйэтэ даҕаны ылынар манык память хаалан хаалар буоллаажы буаз туһалаах үчүгэй диэн сылдьан эрэ кэпсии сылдьыахха наада бит барыта били сахардааҕы эрэ сиэппэккэ Аха. Туһалааҕы эмиэ туһалааҕы эмиэ рационнарын кэҥэтэн биэриэххэ наада буоллаҕа дии. Холобур винограды биэрдэххинэ любой оҕо сөбүлүүр буоллаҕа дии. Ол аха холобур хаппыыстаны иһиэтиэххэ наада оҕурсун курдук чэ мин бэйэм инник дии саныыбын. Оннук. Анисия Ивановна бүгүн кэлэн биһиэхэ олус сиһилии сэһэргээбиккэр олус элбэҕи биллибит, иһиттибит. Үлэҕитигэр сиһилири баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ салгыахпыт. Миһиннин биргэ болар. Уһун көхтөөх олох национальный проект чэрчитинэн Амма улууһун киинигэр, Амма сэлиэнньэтигэр бөдөҥ поликлиника тутуута бара турар. Биһини кытары Амма улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа Михаил Архипович Архипов быһа холбонор. Үтүө күннэн, Михаил Архипович. Иһиллэр доо. Үтүө күннэн. Иһиллэр. Дьэ, баһаалыста биһиэхэ сэһэргээ эрэ. Бу олус бөдөҥ медицина эбийиэгэ тутулла турар. Тутуугут билигин ханнык түһүмэххэ тиийдэй, хас бырыһыан диэххитин сөбүй, онтон саҕалыкка. Өтөбүннэн биһиги бу наценка иккитинчи хүрбү сыллаахха киирэммит бу балаҕан ыйыгар хүрбү сыллаахха бастакы сыбаайата саайыллан номнуо бүгүн үс этээ дьэндэйэн фасаднай үлэтэ баран благоустройствота оҥоһуллан Уопсай тутуу хаамыыта бүгүҥҥү күҥҥэ 75% туолан турар. Бу поликлиника гиэнэ бу национальнай проегынан тутулла турар. Онон бу манна биһиги саамай кэтэһэрбит уонна бу Амма улууһун дьоно эһэргэтэ барыта кэтэһэр объега буолар. Онон оттон бу төрдүс квартал бүтүүтүгэр бу сылга биһиги бу объекка киириэхтээхпит. Оттон биллэн турар бу улуус олохтоохторугар бары өттүнэн табыгас буолла диэбит да. Саҥа объект дьэ хаамай ханнык табыгас өрүттэрин көрөҕүтүй? Та бу объекка биһиги табыгас өрүттэрин көрөбүт диэн холобур бастакы этээскэ детскай отделение поликлиника баар буолуоҕа. Холобур биһиги билигин детскай консультациябыт атын сиргэ турар эбит буоллаҕына, бу объект бастакы этээһин аҥарын полностью оҕолор сылдьар сирдэрэ буолуоҕа. Ону таһынан биһиэхэ бу рентгенология чааһыгар түөрт аппарат кэлиэҕэ. Онуттан биһиги бу саамай күүтүүлээх рентген аппарааппыт диэн бу именно стоматология чааһыгар буолуоҕа. Онуттан биһиэхэ бу өҥө уох этэ. Урут холобур биһиги куоракка дьоннору ыытар эбит буоллахпытына, билигин бэйэбитигэр өҥө оҥоһуллуоҕа. Ону таһынан видеоэндоскопическая стойка туруоруллуоҕа. Бу Амма улууһугар бастакы саҥа сүүрээн буолар. Олор бу киһини аразы тутатына көрөн баран интернет нөҥүө бу бааһын ыарыытын иһин сразу ыытар. Уонна атын быраастар уже эмиэ бу видеозапиһи именно эндоскопическай киэнин тутатына программа көрөр буолуохтара. Ону таһынан оттон биһиэхэ бу манна үһүс этээскэ ЦАОП диэн арыллыаҕа, Центр онкологической помощи. Бу маннаттан биһиги хаамай эрэнэрбит диэн бу манна икки койкалаах өҥөлөөх онкологическай ыарыһахтар куоракка барбакка араазы өҥөнү ылыахтара. Ону таһынан биһиги биир саҥа сүүрээммит буолар Дневной стационар при поликлинике диэн киириэҕэ. Холобур, биһиэхэ дневной стационар при стационаре буоллаҕына, билигин при поликлинике диэн түөрт куойкалаах. Ол эбэтэр поликлиника быраастар суруйбуттарын кэннэ ол назначениены кинилэр үһүс этээскэ таххан ол хосторго араазы тутатына ылыахтарын сөп. Уонна биһиги биир өссө уратыбытынан буолар бу узкий специалистарга лор бырааһыгар окулист бырааһыгар бу специальный манныгар комбайн диэн бар. Ол эбэтэр тутатына биир сиргэ олорон эрэ хараҕы кулгааҕы иһин көрөллөрүгэр специальный оборудованиелар бааллар. Ол оборудованиелар биһиэхэ бу атына билигин суох үлэһиттэн биир долгуйабыт уонна бу объегы кэтэһэбит. Оннук баа буоллаҕа дии биллэн турар. Күҥҥэ төһө киһини аһардар былааннааххытый? Бу поликлиника күҥҥэ 200 киһини аһардыаҕа. Онон бу Амма улууһун олохтоохторо дьоно-сэргэтэ обследователлэригэр барыта биир сир буолуо. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ обследование табыгаһа оҕус. Мас поликлиника баран көрдөрөллөр, онтон сорох специалистар манна стационарга олороллор. Сорох аппараттарбыт стационарга бааллар, инник сүүрүү-көтүү бөҕө буолар. Ол иһин нэһилиэнньэ этиэхпин баара кырдьык тулуйа түһүн, бу объект киирдэҕинэ барыта биир чөкө, бу биир балыыһа территориятыгар баар буолар. Михаил Архипович, онон биллэн турар специалистарынан хааччыллыгыт хайдаҕый? Быйыл хаҥа үлэһиттэр, хаҥа быраастар тиийдилэр доо? Бу национальный 2011 сыллаахтан земский доктор киириэҕиттэн биһиэхэ уопсайа биэһинтэн тахха быраас үлэлээн кэлэн барда. Бу сылга биһиги икки земский доктор программанан икки бырааһы ыллыбыт. Ол эбэтэр лаборатория бырааһын уонна ону таһынан быраас кэллэ. Онтон быйыл үөрэрбит диэн үһүс хирургтанныбыт. Онтон хааччыллыы быраастар өттүлэринэн, узкий специалистар өттүлэринэн толору. Олус үчүгэй. Санатан эттэххэ, бу уһун көхтөөх олох национальнай бырайыак чэрчитинэн кэлиҥҥи сылларга Чурапчыга, Ытык Күөлгэ, Хонууга, Уус Майаҕа медицина бөдөҥ эбийиэктэрэ үлэҕэ киирдилэр. Онтон бу күн бүгүн үгүс Саха сирин олохтооҕун доруобуйата тупсарыгар эмиэ улахан төһүү күүс буолар буолуохтаах. Михаил Архипович, онуттан биллэн турар улууһуҥ олохтоохторугар өссө төгүл дьэбээн чиҥэтэҥҥин, туох ханнык бэйэн сүбэлэргин уонна рекомендацияларгын тиэрдиэҥ этэй? Махтал. Таатым бу уопсайа улууһум эрэ дьонугар буота хаха эрин дьонугар барытыгар бу кэнники сылларга сүрдээх элбэх хабааннаах үлэлэр бараллар бу особенно профилактика өттүгэр онуттан мин ыҥырыам этэ хас биирдии хас биирдии киһитэ эппиэтинэстээх буолуохтаах онон диспансеризацияҕытын буор босхо көрүҥү барыаххытын наада Бу биллэрин курдук күһүҥҥү ыарыы ОРВИ грипп туруоҕа, онуттан быһыыны ыларгытыгар, онуттан чэгиэн чөл олохтоох буоларгытыгар баҕарабын. Михаил Архипович, махтанабыт. Биһиги кытары студияны кытары быһа холбоммуккар. Биллэн турар бу дьэ бөдөҥ медицина эбийиэгэ үлэҕэ киирэрин олус элбэх Амма улууһун олохтооҕо кэтэһэр буолуохтаах. Онон дьэ ситиһиилэри баҕарабыт. Тутуу түмүктэнэн киэҥ, куоҥ, сырдык медицина эбийиэгэ үлэҕэ киирэрин баҕарабыт. Биһиги кытары быһа холбонно Михаил Архипович Архипов, Амма улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа. Гиппократ говорил, болезнь легче предупредить, чем лечить. Роспотребнадзор напоминает, для профилактики гриппа в первую очередь необходимо пройти вакцинацию, безопасную и бесплатную. Вакцинация – надежная защита от инфекционных заболеваний. Для дополнительной защиты используйте медицинские маски, мойте руки, пользуйтесь антисептиком и соблюдайте социальную дистанцию. Старайтесь минимизировать пребывание в общественных местах и местах скопления большого количества людей. По возможности избегайте контактов с заболевшими, либо соблюдайте меры предосторожности. Прогулки на свежем воздухе, физическая активность, рациональное питание, отказ от вредных привычек и полноценный сон помогают сохранить здоровье. Ведите здоровый образ жизни. Ваш Роспотребнадзор. Дьыл кэмэ уларыйар кэмигэр ордук ханнык инфекциялар тарҕаналларый, нэһилиэнньэҕэ ордук кутталлаах инфекциялартан харыстаныы туһунан кэпсэбит. Биһиэхэ сэһэргии кэллэ Айна Михайловна Домотова, СПИДи уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин ыарыыны сэрэтэр отделениетын сэбиэдиссэйэ, эпидемиолог быраас. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Айна Михайловна, дьэ, бу маннык кэмҥэ дьэ ордук ханнык инфекциялар көбөллөрүн эһиги бэлиэтиигитий? Онтол тугу кытары иһитимнээҕий? Оттон билигин холобура биһиги үксүн сезоннай ыарыылар тарҕана тураллар. Дьыл кэм уларыйар кэмигэр. Олорго буоллаҕына биһиги үксүн вируснай инфекцияларга грипп уонна ОРВИ буолар. Бу инфекциялартан биллэн турар халгыннан бэриллэллэр. Халгынынан бэриллэллэр. Ону таһынан буллаҕына холобура контактно бытовым путем эмиэ бэриллиэн сөп. Ол аата холобура ыалдьыбыт киһи кирдээх илиитинэн киһи туттар малларын аан тутааҕын туттаҕына киһи эмиэ сыстыан сөп. Вирус холобура бу грипп тулалыыр эйгэҕэ хаста чааһы быһа тыыннаахтыы сылдьан сөп. Оттон илиини чаастатык суунан буолуо дии. Өссө ханнык харыстанар миэрэлэри артыҥ этэй? Оттон биир хаамай улахан харыстаныы үлэтэ нэһилиэнньэҕэ биһиэхэ туох буолар? Вакцинация. Грипп утары буоллаҕына биһиги сылын аайы вакциналаттаахпыт. Вакцина буоллаҕына сылын аайы штаммын эмиэ уларыйа сылдьар. Тоҕо диэтэргэ гриппит буоллаҕына биһиэнэ сылын ахсын эмиэ бэйэтин штаммын уларыта сылдьан сөп. Вакцина үлэтин буллаҕына эпидсезон хаҕаланан иннинэ хаалганар, балаҕан ыйыгар уонна атырдьах ыйыгар. Вакцинаны буллаҕына биһиги алта ыйыттан кыра оҕолортон уже биэрэн хаҕалыахпытын сөп. Ону таһынан беременнэй чүөчэлэр эмиэ ылыахтарын сөп. Кэмиттэн кэмигэр оттон били ыарыы дьаҥ элбиир кэмигэр ылбыт ордук буоллар. Онотон эн киҥҥэ бу ыарыыны хэрэтии уонна психосоциальное консультирование ди. Ол иһигэр бу баҕа өттүнэн ВИЧ-инфекцияҕа уонна парентеральнай гепатиттарга чинчийиилэр халаатын хэбидисэйэ буолаҕын дии. Онон бу көрөөччүлэргэ бу кэмҥэ ордук ханнык туһалаах иһитиннэриилэр баар буолуохтарай бу инфекциялар тула. Холобура бу ВИЧ уонна гепатит тула ханнык туһалаах иһитиннэриилэр? Биһи киммит узконаправленная киин буолар. Биһиги буоллаҕына ВИЧ-инфекция уонна гепатит С утары үлэлиибит. ВИЧ-инфекция буоллаҕына хаамай куһаҕана диэн чуумпу ыарыы сөп. Кини буоллаҕына киһи ыалдьыбытын тутатына билбэт. Эппиппит курдук ити грипп, ОРВИ курдук ааһарынан биһэн сөп. Ону ыалдьыбыккын билэрин туһугар киһи буоллаҕына хайаан даҕаны анализ туттаран наада буолар. Бу анализ буоллаҕына биһиги Российскай Федерацияҕа оттоттуох бор босхо бэйэбит дьоммутугар любой сыһыарыллыбыт балыһаҕар дуу, поликлиникаҕа дуу бараҥҥын туттарыаххын сөп. Ону таһынан оттон биһиги кииммитигэр кэлэҥҥит бэйэҕит эмиэ туох эмэ ыйытыылаах буоллаххытына кэлэн анализ туттаран барыаххытын сөп. Оннуттан гепатитис былырыыҥҥыттан эмиэ эмтиир буолбуппут. Оннуттан гепатитис былырыыҥҥыттан туохха киирбитэ диспансеризацияҕа. Диспансеризация иһигэр киирбитэ, онон холура харгыс суох. Киһи хаһан баҕарар бэйэтин бэйэтин билиэн билиэн сөп. Онтон те психосоциальное консультирование диэн те ханнык чопчу ханнык диагнозтарга Кимнээх хаһан хайдаҕын ылыахтарын сөбүй? Оттон иннэ буллаҕына туох киһи-киһи атыннык ылынар буоллаҕа дии ыарыытын, холобура ВИЧ-инфекцияны. Онно буллаҕына киһиэхэ көмөлөһөн хайаан биһиги ити кииммитигэр туох баар медицинскэй психолог, оннуттан туох эмит социальнай көмө наадыйдаҕына соцработникпыт кинини кытта үлэлэһэр. Сөп. Отон билэн турар инфекция эттибитчи бэриллэр холлара элбэхтэр. Ханнан бэриллэрэ буолуо да? ВИЧ-инфекция сүрүн билигин тарҕана турар туга сылдьыһыы буолар, ол эбэтэр половой путь. Икки дьаһалларга хаананы тугунан этиэххэ сөп. Наркоманнар истэригэр этэһэп, онно буллаҕына биир емкостан дуу, биир шприһинэн дуу туттубуттарыттан, онон бириэбинэй чүөчэ эмтэммэт буллаҕына бэйэтин оҕотугар биэриэн сөп. Оннотон биһиги ВИЧ ыарыһахтарбыт хайаан даҕаны эмтэниэттээхтэр. Эмтэнии буоллаҕына биһиги эмиэ босхо, биһиги кииммитигэр диспансернай отделлаахпыт, онно учуокка тураллар. Онтон холобура ийэ буолар дьахтар холобура бу инфекцияттан эмтэнэн доруобай оҕону төрөтүөн сөп да? Төрөтүөн сөп, онно буллаҕына гынан баран туохтаах. Кини хайаан даҕаны те антиретровируснай терапиялаттаах, кини уонна туга кэргэнэ. Онно буллаҕына оттон вируснай нагрузкаларын нулевой порокка дылы түһэрэн баран доруобай оҕону төрөтөллөр. Ону таһынан оттон трехэтапная химиопрофилактика диэн баар бириэбиннэйдэргэ ол ону тутустахтарына оҕолоро доруобай буолар. Ол тахылбараттан билэн турар кэмиттэн кэмигэр анализ чинчийии ааһан көрдөрүнэн этэҥҥэ буолуохха сөп буоллаа дии. Уонна өссө ханнык холоро инфекциялар бу ордук оҕолор ортолоругар бу кэмҥэ үрдүллэрин бэлиэтиигит эһиги? Оттон билигин оттон ити грипп ОРВИ диэтибит. Ону таһынан оттон туох Хайа да кэмҥэ механабар бу кыра оҕолоох дьоҥҥо ордук сыһыннаҕа буолуо. Билэ туох дии энтеровируснай Оннук буолуон сөп. Бүтэрэн кэлиэхтэрин сөп. Краснуха буолуон сөп дии. Онуттан ыарыйдын даҕаны хайаан да хайаттааххыт. Бырааска барыахха наада. Онуттан быраас эппитин чопчу маны хайааҥҥын тутуһуохтааххын. Уонна те уһуйааҥҥа холобура те оҕолор бэйбэлэртэн бу ордук күһүн ди сысталлар бэйбэлэртэн элбэхтик. Итиниэхэ холобура эн бэйэн быраас киһи быһыытынан, эпидемиолог быраас киһи быһыытынан төрөппүттэргэ туох чөҥҥүн холобура сүбэлиэҥ этэй? Оҕону холобура күҥҥэ хайдах хаста илии уунарга үөрэтиэхтээхпитий биһиги? Оҕону улааны хайаттаахпыт аан бастаан дьыссаакка барыан иннинэ доруобуйатын көрүөхтээхпит дии. Холобура, оҕо сөтөллөр буоллаҕына, сыҥсыйбыт буоллаҕына дьиэтигэр олордуохха наада, потому что кини дьыссаакка баран атын оҕолорго тарҕатан биэриэн сөп дии. Оннук буолбатын туһугар дьиэтигэр олордо сатыахха наада. Үчүгэйдик сбалансированно аһатыахха наада. Оннуттан режим тутуһуохха наада, самое главное, утуйуутун. Онтон холобура киһи бу маннык араас инфекцияҕа, вируска бэриммэт гына биллэн турар эмиэ бэйэтэ күннээҕи олох үөрүйэхтэрин тупсаран, холобура саатар чаас аҥаара устата хааман эбэтэр били хамсанан, үлэлээн, сүүрэн-көтөн, спордунан дьарыктанан тупсара сылдьым хөп здоровьятын. Итиниэхэ холобура өссө атын ханнык бу үөрүйэхтэри эн быраас киһи быһыытынан этиэҥ этэ холобура киһи бу маннык инфекцияҕа уонна вируска бэриммэтин гына. Оттон сүрүн ити холобура тугуллахпытына дии вирус инфекция человека уонна гепатит аллахпытына манна буллаҕына сэрэтии үлэтэ. Киһи бу ыарыылар билигин туохтар болезнь поведения диэн буолаллар. Бэйэҕин үчүгэйдик көрүнэ, бэйэҕэр чугас киһиэхэр бэриниилээх ырыттаххына, бу ыарыыларга хаптарбаккын. Ото ол туһугар араас үлэлэри ыытабыт. Биһиги отделбыт биир саамай улахан үлэтэ экспресс-тестирование буолар. Куорат киин улахан площадкаларыгар, ону таһынан республика районнарын кэрийэммит экспресс-тестирование оҥортуубут. Холобура, хассын Горнай райоҥҥа бараары сылдьабыт. Онуттан Бэрдьигэстээх нэһилиэк олохтоохтор истэр буоллаххытына хассын биһиги киин библиотекаҕа уонтан түөрт аҥаарга дылы эһигини кэтэһэбит. Онно буллаҕына кэлэҥҥит гепатит БЦ, ВИЧ, сифилис, туберкулез инфекциялары анализ туттараҥҥыт бэйэҕит статускутун билиэххитин сөп. Оттон ону таһынан оттон оҕолору кытта үлэлэһэбит, эдэр ыччаты кытта араас лекционнай квиз оонньуулары ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас тохтобулга барбыт. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕаныаҕа биһигинниин бииргэ буолар. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Дьыл кэмэ уларыйар кэмигэр ордук дьэ бу ханнык инфекциялар уонна вирустар көбөллөрүй биһиэхэ нэһилиэнньэҕэ бу ордук кутталлаах инфекциялартан хайдах харыстанар туһунан сэһэргии олорор Айна Михайловна Домотова СПИДи уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар республикатааҕы киин ыарыыны сэрэтэр отделение сэбиэдиссэйэ, эпидемиолог быраас. Айна Михайловна онута биллэн турар көрөөччүлэрбитигэр бу маршрутизацияны ханаттахпытына хайдах буолуохтаай дии. Ото эппитим курдук, холобура ВИЧка бэйэн статускун хайан даҕаны билиэххин баҕарар буоллаххына, те бараҥҥын сыһырыллыбыт балыһаҕар баран туттараҕын дии. Оннуттан онно үс результат кэлиэн сөп буолар сөп. Положительный, отрицательный уонна сомнительный. Оннуттан туттарыан иннинэ эйиэхэ хайаан даҕаны до уонна после тестовое консультирование диэн баар буолар. Онно эйиэхэ буоллаҕына ВИЧ туһунан кыратык сырдатан ылаллар. Оннуттан результатын холобура положительный буолар дии. Онно буоллаҕына хайаан даҕаны бырааска кэлиэхтээххин, врач-инфекционист диэҥҥэ. Уонна кэлэн бараҥҥын биһиги туох ылабыт? Согласие. Эмтэниигэ кини уже туох биэрэр буоллаҕа дии, бэлэммин диэн. Оннук киһини биһиги учуокка ылабыт, уоннаттан эмтээн киирэн барабыт. Эппитим курдук эмтэнии биһиэхэ государство босхо биэрэр. Антиретровирусная терапия дэнэр. Хомойуох иһин бу эми буллаҕына киһи үйэтин тухары иһиэн наада буолар хэп. Урут холобура бу ыарыы 90 сылларга хаҥардыы үөрэтиллэн, эмтэниллэн хаҕаламмытыгар киһи аҕыстыы уоннуу таблетка иһин сөп этэ хэп. Билигин буллаҕына араас чинчийии үлэтэ баран киһи биир эми иһэн сөп буолар. Ону таһынан буллаҕына вакцина утары эмиэттэн туох чинчийии бөҕөтө бара турар. Учуокка ылабыт биһиги, оннуттан кини доруобуйатын кэтээммит раз квартал хайаан даҕаны раз ВИЧка анаммыт анализтар бааллар. Вирусная нагрузка CD4 диэн буолар. Ол показателлэрин кэтиибит. Оннуттан киһи эмтэнэр, вирусная нагрузката нулевой буолар. Оннуттан буоллаҕына киһи оҕолонуон хайан бардаҕына Онто биллэн турар бу инфекцияҕа вируска бэриммэт туһугар киһи тон ити иҥэмтэлээхтик аһаан, сиэн, ол быһыар ити поливитаминнар эмиэ көмөлөһүннэриэххэ буоллаа дии. Итиниэхэ холобура ити күн уота тиийбэт буолар күһүн биһиэхэ онуоха холобура ити Д витамины иһии быраабылаларын санатыҥ да бэйэн. Атын биһиги туох диэн олоробут дии. Северный туох диэн буолабыт дии. Күммүт биһинэ сылга аҕыйах буолар дик аҕыйахтатыгар Ды витамины буллаҕына биһиги хайыахпытын наада. Анализ кэнниттэн хайаан даҕаны иһиэхпитин наада. Хорох-хорохтортон иһиттэххинэ кини мээнэ иһэн кэбиһэр сөп. Ды витамиҥҥин буллаҕына анализ туттараҥҥын показателькин бэрэбиэркэлэнэҕин. Онотон туга показателя кыра буллаҕына Д витамин иһэн саҕалыгын. Ону таһынан Д витамини буллаҕына киһи астан эмиэ ылан сөп. Элбэх Д витамин холобура туохтарга бар. Белокка бар, семечкаларга бар, орехаларга бар. Иммунитеты бөҕөргөтөргө биллэн турар бу барыта олус улахан суолталаах. Оны таһаммыт туох ити бааттары мээнэ иһимиэххэ наада. Тоҕо диэтэргэ токсический гепатит диэн буолан хаалан сөп. Холобур, ити витамиҥҥа буллаҕына лечебные витамины диэннэр бааллар. Ону иһиэххэ наада. Мээнэ били чинчиллибэтэх тугунан үүйбэккэ бириэмэ аптечнай тохтор иһиэххэ наада. Аптекаттан ылыллыбыт. Ону биллэн турар барыта быраас анаммыт. Быраас анаммытын кэнниттэн. Онотон өссө төгүл дьэ чэҥэтэҥҥин көрөөччүлэрбитигэр дьэ бу ханнык түгэҥҥэ эһиги кииҥҥитигэр тиийэннэр ханнык көмөнү ылыахтарын сөбүн этиэххэ эрэ. Ото билиҥҥи кэмҥэ хас биирдии киһи бэйэтин ВИЧ статуһун билиэттээх, сылга биирдэ аналиһын туттарыан сөп. Биһиги кииммит буоллаҕына Стадухина уулуссатыгар 81 дробь 8-га баарбыт. Ким баҕара кэлэн сарсыардаҕы саҥартан үскэ дылы анализ туттарыан сөп. Анализ эппитин курдук босхо сорох дьоннор туохтарын ааттарын-суолларын кистииллэр, онно анонимный методтарыахха сөп. Ону таһынан туох эмит ыйытыылаах буоллаххытына тутанан эмиэ биһиэхэ кэлиэххитин сөп. Биһиэхэ буоллаҕына бэйэбит педиатрдаахпыт, дерматовенерологтаахпыт, гинекологтаахпыт. Инфекционистардаахпыт, терапевтаахпыт. Онтон опсайынан бу доруобуйаны оттон күһүн кэмҥэ бөҕөргөтүүгэ ити барда олус улахан суолталаах диэбитчи диспансеризация даҕаны иҥэмтэлээх аһылык даҕаны кэмиттэн кэмигэр чинчийлэри туттара сылдьар эмиэ улахан суолталаах. Онон Айна Михайловна бүгүн кэлэн биһиэхэ иһитиннэрбиккэр, сырдаппыккар махтанабыт. Үлэҕитигэр сэлиэр барабыт, көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Гиппократ говорил, болезнь легче предупредить, чем лечить. Роспотребнадзор напоминает, для профилактики гриппа в первую очередь необходимо пройти вакцинацию, безопасную и бесплатную. Вакцинация – надежная защита от инфекционных заболеваний. Для дополнительной защиты используйте медицинские маски, мойте руки, пользуйтесь антисептиком и соблюдайте социальную дистанцию. Старайтесь минимизировать пребывание в общественных местах и местах скопления большого количества людей. По возможности избегайте контактов с заболевшими, либо соблюдайте меры предосторожности. Прогулки на свежем воздухе, физическая активность, рациональное питание, отказ от вредных привычек и полноценный сон помогают сохранить здоровье. Ведите здоровый образ жизни. Ваш Роспотребнадзор. Эйгэ доруобуйа таһарда салҕанар. Оҕо сайдытыгар сенсорнай интеграция дэнэр ньыма баар. Бу ханнык оҕолор сенсорнай интеграцияҕа наадыйалларый? Сенсорнай кэһэлиги оҕо ханнык кыһалҕалары көрсөрүй? Биһиэхэ сүбэлии кэллилэр педагог-психологтар, бикинилэр билиһиннэрэбин. Галина Евгеньевна Николаева, доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр республикатааҕы киин педагог-психолога. Үтүө Күнүнэн. Уонна Анна Иустиновна Кулачикова эмиэ бу доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр республикатааҕы киин педагог-психолога. Үтүө Дьэ, баһаалыста биһиэхэ быһааран биэриҥ. Бу сенсорнай интеграция диэн тугуй, бу туох ньыманый, хаһан кини нааданый? Ата бастатан туран биһи киҥ митээр буллаҕынан оҕо бастаан кэлэригэр комплекснай диагностика ааһар. Ол комплекснай диагностикаҕа буллаҕынан өлбөх специалисты ааһаннар маннык индивидуальный маршрутный листарын ылаллар. Ол индивидуальный маршрутный листарынан биһи кабинеппытыгар кэлэллэр. Биһи кабинеппыт сенсорная динамическая интеграция диэн ааттаах. Онно кэлэннэр биһи бастатан туран медиагностика ыытабыт. Онно эти сенсорная интеграциябытын үлэлин хаҕалыыбыт. Сенсорная интеграция диэн мэйии биэстэн кэлэр тастан тастан кэлэр билгэлэрбитин хомуйар, сааһылыыр, онно ону буллаҕынан дьоҕура буолар. Ол дьоҕура буолар. Тастан кэлэр билгэлэрбит биэс буолаллар. Бастатан туран көрөр билгэбит, истэр билгэбит, уонна тактильнай билгэбит, онно вестибулярнай и проприоцептивнай билгэбит. Тактильнай харахпытынан билиибит буллаҕынан, ол аата тас көрүҥүн араарарга, форматын араарарга, өҥнөрүн араарарга көмөлөһөр. Онтон истии билгэбит буллаҕынан, дьон саҥатын өйдүүргэ, дьон саҥатын араарарга, туох эйгэбитин тулалыыр туохпутун араарарга көмөлөһөр. Оннук буллаҕа билэргэ, барытын аха анализтырга буолуо дии. Онтон вестибулярный аппарааппыт буоллаҕына равновесиебытыр уонна координациябытыгар туһалыыр. И проприоцептивная системабыт буоллаҕынан ити былчыҥнарбытыттан, сүһүөхтэрбититтэн кэлэр билгэлэрбитин билгэлэр билии биэрэр. Ол буллаҕынан более сложный двигательный процесс буолар. Ити мелкай моторикабыт, суруйарбыт, ложканан аһыырбыт, онтуйбутун Онтойбутугар көмөлөһөр. Вот. Сөп, аха. Онтон бу маннык оҕоҕо маннык кэһиллии баар буоллаҕына, оҕо дьэ ханнык кыһалҕалары көрсүөн сөбүй? Ону төрөппүт хайдах тугу өйдөөн көрүөхтээҕий? Онтон бастатан туран төрөппүт өйдөөн көрөрө диэн элбэх буолар. Оттон арааһынай киһи сатаан ыарахан баҕайы үөрэх үөрэтии буолар ити бэйэтэ. Ол иһин киһи төрөппүт киһи кэтээн көрөрө ыарахан диэхпин сөп. Ол иһин специалистары кытта обязательно хайыахха сөбүлэһиэххэ наада. Оннук оҕолор биһиэхэ ыарахаттары көрсөллөрө диэн холобура моторнай двигательнай системалара олох мөлтөх буолар, билэппиэтин хатаан хатаһалаабат буолуон сөп, ньуосканы хатаан туппат буолуон сөп. Бу иннибэр, мин иннибэр бу иннилээх диэн чувствуйдаабат буолуон сөп. Кини гиперчувствительность диэн бар, ол да сырдыгы, улахан тыаһы, дьоннор мынык тыыталлары, нигин олох абааһы көрөр буолуон сөп. Эбэтэр гипочувствительность диэн бар, аны биир төттөрү өттө буолар. Кини маннык күүскэ тыыттарын хайаабат, чувствуйдаабат. Кини баран иһэн алхас атаҕы ньим маннык остуол кырыытыгар тэбэн аастаҕына ону эмиэ чувствуйдаабат буолуон сөп холобура. Ини гипочувствительность диэн ааттыыллар сөп. Өссө уонна хаамый ыарырҕатыыта диэн мин санаабар социализация өттүнэн дьону-сэргэни кытта кини хатаан кэпсэппэтэ. Это кэпсэппэтэ диэн буолбат. Именно маннык олорон эрэ киһини харах-харахха көрбөт. Онно ону кытта кини болҕомтото суох буолар. Хатаан түмүллүбэт биир туохха заданиеҕа түмүллүүтэ суох буолар. Кини киһи этэрин истибэт. Сүүрэ сылдьар. Бу гиперактивнай оҕону эн сатаан олордорун ыарахан буолар дии. Оннук курдук кини сүүрэ сылдьар, эн этэргин истибэт. Холобура простой бу, баһаалыста бу мешочега ыл, хайдах дьүһүннээҕий, иһигэр туох баарый, баар дьаһаныгын диэтэххинэ кини сатаан ону ойуулаан көрдөрбөт. Холобура, ити оннук кэтээн көрүөххэ сөп, төрөппүттэр оннук кэтээн көрүөхтэрин сөп. Ото биллэн турар төрүттэрэ медицинскэй төрүттэр буолуо сэрэйдэххэ. Оччоҕуна дьэ хайдах ханнык ньыманан бу эһиги кииҥитиэр маннык оҕолорго көмөлөһөҕүтүй? Уонна бу маннык дьарыктар ордук хас сааска оруоллаахтарый? Уопсайынан оҕо төрүөҕүттэн 12 сааһыгар дылы бу сенсорнай интеграциянан дьарыктаныахтаах. Тоҕо диэтэххэ ол Ну, төрүөхтэриттэн 12 саастарыгар диэри именно психическое опознавательное развитиелара олус түргэнник ааһар эһэ. Ону оҕо төрүөҕүттэн уже бэйэтэ сенсорнай интеграциятын ааһар, бэйэтэ үөрэнэн киирэн барар, сири дойдуну маннык бэйэтэ чинчийэн киирэн барар эһэ. Онно буоллаҕына биһи төрөппүттэр уже Маннык көмө буолан биэриэхтээхпит. Барытын маннык илиитин анныгар ууран биэрэн иһиэххэ наада, игин араас дьэрэкээн өҥнөрдөөх оонньуурдары биэриэххэ наада, массажнай мээчиктэри, массажнай ковриктары диэбит курдук һэ. Ону ууран биэрэбит, оччоҕуна оҕо ону араас билгэлэри маннык тыытан көрөн, хараҕынан көрөн, истэн, маннык музыкальнай оонньуурдары диэбит курдук ону истэн кини уллаҕанын сенсорнай копилкатын эбинэр. Оччоҕуна муллаанын кини онтон в будущем познавательной сфератыгар олус туһалаах буолар. Өссө холобура бу киһи бэйэтэ төрөппүт быһыытынан ханнык туохтары тугу киллэриэн сөбүй бэйэтин холобура бу киҥҥэ сытан тахсан бараннар биллэн турар дьиэлэригэр тиийэннэр эмиэ халгыллар буоллаҕа дии. Онтон холобура өссө тугу маннык дьиэ иһигэр киһи бэйэтэ тэрийиэн сөбүй оҕотугар? Дьиэ иһигэр онтон бу туттар малларгытынан спокойно тэрийиэххэ сөп. Тугу баҕар холобура биһиэхэ ынаратах ыарахан сорхан бар сөп. Бу маннык эмиэ курдук, только иһигэр маннык кыракый ириис курдуктар бааллар. Ол онон ол оннук кэм бар. Ол гынан баран эһиги холобура төрөппүттэр дьиэлэригэр соппуларын кинилэр икки хос сорҕаны ыарахан буоллун диэн икки хос сорҕанынан туттуохтарын сөп. Оҕону хытыараллар матыраас үрдүгэр, орон үрдүгэр, туох үрдүгэр көбүөр үрдүгэр хытырыктарын сөп уонна оҕолорун хабаллар. Бастаан оҕолорун үөрэтэллэр. Бу маннык ыйааһыннаах. Оҕо онно перцепцията үлэлиир. Бу быччыҥын туга үлэлиир буллаҕайы. Онон онтон буллаҕына кэлэр хардыы холобура туох болар. Ол сорҕаҥҥа суулуллар оҕону. Онно оҕо онтон бэйэтэ тахсыан наада. Онно маннык элбэх арааһынай фактуралардаах, сымнаҕас, ыйааһыннаах дэлби кыракый маллары ылыахха наада. Эбэтэр өссө туох диэн баар үчүгэй баҕайы ньыма гречка, рис баар дии. Ону маннык кыракый иһит ылаҕыт, ол онно кутаҕыт онтукайгытын, онно ол иһигэр кыракый үнньүрдары кистиигит. Уонна этэҕит хостоо диигит. Хостуур, онно кыыллар бар буолаллар дии холобура үс түөрт саастаах оҕонтон бу тугуй диэн ыйдаххына эппиэттээбэт буолаҕына муу индиэҥҥит бэйэҕит тылгытынан сирдэтэн биэрэҕит көмөлөһөннөрөн биэриэххэ наада. Аха. Онно наһаа үчүгэйдик туох көмөлөһөр хачыл. Кыһыҥҥы өттүгэр онтон хомойуох иһин биһиэхэ хачыллыр табыллыбат. Ол иһин обычнай тугу ылаҕыт? Суорҕан ылаҕыт кытаанах. Онно онон икки өттүнэн тутан бараҥҥыт оҕоҕутун онно хачыллатыаххытын сөп. Импровизированный гамак. Импровизированный гамак курдук. Онно. Үчүгэйдик хачаллатаҕыт. Онно кини вестибулярный. Вестибулярный аппарата хайдар. Аа, сөп сөп сөп. Онтон ити сенсорная интеграция адаптивнай дьарыктан туох уратылардааҕый? Сенсорная интеграция адаптивнай дьарыктан онтон уратыта диэн олох кыракый диэххэ сөп. Холобура, адаптивнай дьарык биһи эппитин-сииммитин, хамнаныыбытын үөрэтэр Буллаҕына, сенсорнай интеграция диэн мэйиибит бу хайдах үлэлиирий? Бу мэйиибитигэр киирэр билгэни кини хайдах хомуйарый? Ол ону үөрэтиитэ буолар. Онно кэһиллиилээх буллаҕына, биһи ону, конечно, хайыахтаахпыт, көмөлөһөн биэриэхтээхпит. Ол онтуката биллибэтин, онтуката аһабылларын курдук гына. Ол онтукатынан Аха. Ити Эттигитчи, холобура, оҕо 12 сааһар диэри сайдыыта түргэн баатык барар диэн. Ону холобура бу маннык түһүмэхтэринэн араардахха, оҕо ханнык сааһыгар бу маннык дьарыктар киниэхэ ордук туһалахтар диэн кэтээн көрөҕүт эһиги. Маннык дьарыктар Тобиһиэхэ үлэбитигэр үс саастарыттан оҕолор кэлэллэр. Үс саастарыттан хэттэлэригэр индиэри оҕолор кэлэллэр. Хомойуох иһин, оттон инвалидностаах оҕолор кэлэллэр буллаҕа дии биһиэхэ. Ону Оннук оҕолорго буллаҕынан биһи ити диагностика ыытаммыт именно ханнык билгэтэ куһаҕан буолбутун көрөммүт, аһаа быһаараммыт бэйэбит уже ол именно ол билгэтинэн үлэлиибит диэбит курдук. Тоҕо диэтэххинэн кини социальный туохха адаптацияламат буоллаҕа дьэ онно биһи буллаҕынан кыра-кыралаан маннык социальный туохха киирэригэр биһи көмөлөһөбүт диэбит курдук. Улахан тыастаан иҥ куттанар оҕо буоллаҕынан биһи буллаҕына инник звуковой онньуурдары биэрэбит, кыра-кыралаан маннык киллэрэбит. Бэлэмниибит. Бэлэмниибит, аха. Бэлэмниибит. Маннык барабаннан иин охсон иин маннык мезерктер бааллар дии. А, ол фонетическая ритмика диэн. То оннук биһиэм оннук туттааччыбыт диэбит курдук наада буоллаҕына оҕо бэйэтэ интуиция бэйэтин потребностин көрөбүт буоллаҕа дии биһи. Аны наадыйар буоллаҕына биһи оннук музыка да биэриэхпитин сөп, тактильнайга наадыйар буллаҕына биһи уу да биэриэхпитин сөп, ууну сөбүлүүр була уу биэрэбит диэбит курдук. Наһаа хымнаҕас таҥаһалар буллаҕына эмиэ таҥас аҕалан биэрэбит диэбит курдук. Ону кыра-кыралаан ити хымнаҕас таҥаһыттан бу маннык колючай таҥастарга тириэрдэбит, чтобы у нее сенсорное оснащение буоларын гына оҕоҕо. Туох да бобуу суох диэ. Аха, туох да бобула суох буолар аха. Ото бу өҥө дьүһүнэ эмиэ үөрэтэргит буолуо дии, баһааран кэпсиибит буолуо дии. Аха, өҥнөрү те сенсорный мешокчиктарбыт араас-араас наполнениялаахтар. Инньэ буоллаҕынан истии билгэбит үлэлиир, өссө тактильнай билгэбит, оҕо маннык тыытан көрөн, а иһирдьэ макарон баар эбит, иһирдьэ гречка баар эбит диэн маннык уже на слух араарар буолар диэбит курдук. Ити барыта онтон в будущем туоҕугар познавательнай сфератыгар үөрэнэригэр чэпчэки буоларын гына диэн. Онтон биллэн турар төрөппүттэр көрөллөрө буолуо биһи биэриибитин кинилэргэ дьэ тоһоҕолоон туһаайан бэйэҕит бу специалистар буоларгыт быһыытынан ханнык түгэннэргэ тохтуо этигитий сүбэҕит төрөппүттэргэ Биһиги онтон сүбэбит диэн биһиэхэ бу доруобуйалар кэһилиилээх оҕолор уже кэллэр буллаҕа дии. Ол иһин оҕотон кытта маннык бу эйгэбитин үөрэтиэххэ наада. Сайынын оҕо холобура кумахха тиийэн ымньанар, бадараанынан бэйэтин бистэрин буллаҕына ити кини бэйэтин бу олоҕу билгэлиирэ үөрэтэрэ буолар. Аха. Ол ону олох бобумуохха наада. Онно оҕо бу холобура интэриэстээх буолар дии. Ол интэриэстэрин эмиэ тутуһан, ол онно вниманиетын уруон наада холобура. Оҕону өссө бу дэлби тугун сайыннарыахха наада, мелкай моторикатын сайыннарыахха наада. Барыта кыраттан хаҕаланар. Вот мелкий моторикаларын сайыннарыахха наада. Вот биллэн турар уруһуй Ене эмиэ киирсэрэ буолуо дии. Уруһуй ууну маннык араас өҥнөрү маннык акварелинан игин краскалыырга кинилэр зрительный восприятиеларыгар ынырык үчүгэй буоллаҕа дии. Красканы оннук онньуу онньуу курдук киллэрэн биэрэбит, ону оҕо уже бэйэтэ основной өҥнөрү билэр, диэбит курдук. Онно плюс еще насыщение ылар, сенсорное насыщение ылар. Вот. Бу маны орон көрдөрүөххэ эрэ маннык туох баарый? Бу буоллаҕынан Сова яйцо диэн тэрил, Сова нянька диэн фирма. Биһи үлэбитигэр инник улахан маай инвентарь турар. Ону бу биир инвентарьбыт онтон. Бу буоллаҕынан Сова яйцо предназначен для детей с аутизмом. Ону успокаивающий эффект биэрэр. Маннык тыытары төбүлээбэт оҕоҕо, гиперактивнай оҕоҕо ынырык туһалаах буолар. Маны иһирдьэ киирэн баран хаалаллар. Онно оҕону киллэрэбит. Аха, иһирдьэ оҕо киирэн хаалар. Дьанаабытым дибили. Сумка дьанаабытым. Аа, сумка болбата. Бу даҕаны ручкалары маннык ыйаан кээйиэххэ сөп. Аха, ону хаачыл курдук буолан хаалар. Аха, оҕо иһирдьэ киирэр, хатаныан баҕардаанан хатанар бэйэтэ диэбит курдук. Ити именно сенсорное перенасыщениеламмыт оҕоҕо ынырык туһалаах буолар. Ийэтин иһигэр сылдьар курдук буолара буолуо дии, уоскутара буолуо. Буолар аха. Иһинчэ киирэн баран наһытар, уоскуйар, онтон таһырдьа таһыгар таххан баран Сөп буолаана бэйэтэ тахсара буолуо. Бэйэтэ тахсар аха. Таккы мару булааны иһирдьэ занимайся гынабыт. Аа. Вот. Уонна бу тактивный ковриктарбытын аҕаллыбыт үлэбититтэн. Маны буллаҕынан атахтарынан маннык тэпсэннэр, атын-атын туохтаахтар, материаллаахтар. Ону буллаҕынан профилактика плоскостопия плюс сенсорное ощущение, насыщение барар диэбит курдук. Аха. Ото маннык ковриктар билин элбэхтэр диатыыга, киһи бэйэтэ эмиэ ылан тэлгээн сытардаҕына оҕо эмиэ туһанара буолуо дии. Аха, туһанар. Уоннатан бу манна туох баарын эмиэ кэпсэтиэххэ? Бу маннык обычный прищепкалар даҕаны ынырык туһалаах буолаллар оҕоҕо. Аха, хайдах туһалахтарын сөбүй? Бу маннык быаны быаҕа маннык икки өттүттэн баайан баран оҕоҕо ну самолет үһү диэн. Көттө, самолеппут көттө, манна уже бу мелкай моторикабыт үлэлиир. Иллибит диэбит курдук. Диэтээр кэллэ самолеппут диэбит курдук. Икки илиитинэн үлэлэтэммит оҕоҕо өссө межполушарный взаимосвязь гытта даже дьарыктыахпытын сөп оҕоҕуну. Вот. Обычный прищепка дьиэҕэ дьоҥҥо баар буллаҕа дии, ону маннык дьарык курдук кинилэргэ маннык көмө буолуохха сөбөбүт оҕолорго. Часто туттабыт, оҕолор ынырыктык сөбүлүүллэр. Онно буллаҕынан бу суджок диэн бар. Колючий, таһа массажный эффектаах, тактильнайбытын хайыыр, стимулируйдуур, онно буллаҕына маннык кыракый туохтар. Бэһэлэх, аха, бэһэлэххэ тарбахтар. Тарбахтарбытын ааттарын үөрэтиэххэ сөп, онно ко всему этому тактильнай билгэбитин үөрэтэбит, сайыннарабыт диэбит курдук. Оччоонон мелкай моторикатыгар барар булла дии. Мелкай моторикатыгар. Онтон эһиги бу специалист буоларгыт быһыытынан үтүө түмүктэр эмиэ көрө дьарбылахатчыбыт да. Олора оҕо бу төһө эрэ кэм устата дьарыктанан баран сайдыытыгар дьэ үтүө түмүктэрэ баар буолбуттарын баһаалыста биэхэ холобурдан этиэххит да. Оҕо ылыныыта олох араас буолар. Ким эрэ хайыр потом кэлиэн хэп онтугата. Бу хойутуур. Холобура үрбү бир күн хадьаллар. Онно хадьан бараннар тутатына бу билигин көстүөн хөп. Бу занятиялыы олорон. Кини холобура звукоподражанията суох буллаҕына бу индия буллаҕына бу диир бу ынаҕа көрөн баран муу диэн хөп холобура. Бу прищепкалара холобура бэйэтэ маннык тыыппат буолан хөп сиргэнэр буолан хөп. Кини уже бэйэтэ интэриэһиргээн маннык тыытан Кэлиэн сөп. Кэлиэн хэм. Бу маннык бу эмиэ туохтар ынырыктык хайыыллар көмөлөһөллөр. Эмиэ хиргэнэр буллаҕынан тугата эмиэ хайыыр. Оннук үтүө түмүктэр көстөллөр, оҕолор хаҥарар буолаллар, хаҥарбат оҕолор. Кинилэр бу интэриэһиргиир буолаллар. Бээлэрэ ытаабакка ийэтэ суох киирэннэр хачыллыыр буолаллар. Бээлэрэ онньууга интэриэстэрэ тардыллар. Оны хамый тутатына, хамый киһи сүрүннүүрэйэн туга Оҕо оҕо интэриэһин тардыахха наада. Дьарыктанар буоллаххына оҕо интэриэһин тардыахха наада. Оҕо бэйэтэ интэриэһиргиир буоллаҕына биирдэ сайдар. Онно төрөппүттэрбит эмиэ көмөлөһүөхтэрин наада. Кинилэр туох баарын туох хуоҕун билбэттэр буоллаҕай. Ол иһин көр бу иһин диэн барыта оонньуу Оонньуу быһыытынан. быһыытынан барыахтаах. Ыллын даҕаны любой оҕо холобура ой манар гидиэхтээх эбиппин диэн кини холобура билбэт. Төрөппүт көрдөрдөҕүнэ. Оннук. Уонна самый главный эмоциональный реакция баар буолуохтаах төрөппүттэр. Вай, бэт, наһаа инди курдук. Эбэтэр куһаҕаны кынар булаҕаны оо суох инди кыһыран инди. Эмоцияны эмиэ билэ үөрэниэхтээхтэр буолаа дии. Эмоцияны билиэхтээхтэр. Кыргыттар бу эдэр үчүгэй баайы олох билилээх баайы специалистар эбиккит. Ханнык үөрэҕи бүтэрбиккитий, ханна үөрэммиккитий? Биһиги бу хотуҥҥа илиҥҥи университет үөрэммиппит. Мин направлением педагогика, психология, девиантом поведения диэн. Миэнэ буоллаҕынан клинический психолог. Направление здоровья. Ага. Бес аңар хылы үйренен бүтем баран сразу ити биһи киңмитер келен үлели хыджабыт. Бәғытын сөбілігі тай бала. Билен. Сәп. Манны киденен биллен турар олох оҕолорго чугас, оҕолорун аһа сөбүлүүр, киһи талара боло ди. Онто терапевттерге же бу специалист быһытынан эмиэ же туох ханнык сүбэҕитин же чиҥэтэҥҥит биир-биир этэргит буоллар. Биэрибит битере чугаһаата. Аха, сүбүттэ. Аха, терапевттерге сүбэлэриҥ. Сүбэдэ. Аха, биһи сүбэлээ тибит оҕолоргутун төрүөхтэриттэн олох төрүөхтэриттэн сири дойдуну маннык билэргэ туохтааман мэһэйдээмэн диэбит курдук. Киттийэн баҕарар буллаа киттийтин, киттээх таҥастаах ыддьан баартын хырыттын диэбит курдук. Ити барыта киниэхэ туһалаах буолар. Сайдыытыгар били хорох маамалар оҕолоро аһыы олорон киттиэлэрин иин хөбүлээбэттэр сразу хирэйин хотон иһэллэрин дии. Ити барыта куһаҕан дьигинэ. Оҕо били хайдыытыгар мэһэйдииллэр диэбит курдук. Киттээх буолун илиитинэн сиэн барар була илиитинэн аһаатын диэбит курдук. Ити барыта олох сенсорный насыщениета олох кэмэ буллаҕа дии үс сааһыгар диэри оҕо. Онно буллаҕынан кини ол бу текстурата хайдаҕый, бу материала хайдаҕый, маама этин диэбит курдук барытын тыытан көрөн, хыттаан билэр. Онно ол бириэмэтир. Ону баһаалыста оннук тэрийэн биэриэххэ наада. Вот. Хөп, мен буллаҕына тугу хөбөлүөмэтэй? Бу оттон эмиэ оҕо аһыырыгар. Оҕо аһыырыгар дирби умньанар дии. Илиитинэн аһыыр, да. Кини онно иһин биир аҥаттан үөрэниэн наада. Ложканан тутарга үөрэтии, наргайдык. Бу онно олох болҕомтоҕутун мелкай моторикатыгар уурун. Төрүөҕүттэн мелкай моторикатыгар уурун. Онно маннык хартыҥкалара кыракый хартыҥкалар бааллар дешевый катылыналлар ди. Ол оннуктары көрдөрө көрдөрө маннык бэйэҕит хайаан звукоподражайдаан. Ам ам мяу кыыллары үөрэтин. Комментарийдаан. Комментарийдаан. Оҕону кытта кэпсэтиэххэ наада. Уонна Чэ биэрибит бүтэрэ тиийэн кэллэ. Аха, тыктыллаах специалистар бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр көрөшлөрбүт те туора туһалааҕы бэйэлэригэр мел ылбыттара буол диэн эбит. Үлэҕитигэр стилери барабыт көрсөххэ диэри. Манан биһи биэрибит түмүктэнэр. Этэҥҥэ буоларын көрсөххэ диэри.